Ndongoi ya aka kaũndĩnĩ ya Masakũ, Mũyumbe Joyce Kamene Kasimbi, nĩwendaa mũika kana mũika wa Gen Z kũendeea kũũngama na ũũmwe kũkosoa silikalĩ na atongoi onthe Kenya. Kasimbi aweta kana silikalĩ oyu nĩyonanĩtye ũvalũku mũnene, aikũlya silikalĩ ĩkalaate kũsukuma na kũthasya amũika ala matesĩwe kũla maĩ, na mũno ala maumĩte kĩsionĩ kya Mũlolongo kaũntĩnĩ ya Masakũ. Aiweta tondũ wĩna makũlyo kwĩthĩwa amũika isionĩ ii ingĩ manalekilw'e, ateo ala ma Mũlolongo oyu mayĩsĩwe vala maĩ. Aneena kĩĩ kũya Kangundo kyathĩnĩ kya kũnenga mavalũa amanyĩw'a ma ilasi sya kompyuta ungu wa walanĩo wa NGAAF. Boni Mũtĩsya na maũvoo. Mũndũ Joyce Kamene Kasimbi aina nthĩnĩ wa kyathĩ kĩĩ nĩwaweta kana kavaa kala ke nthĩ ĩno ya Kenya kaetwe na amũika ala methĩĩtwe maũngamĩte lainĩ wa mbee kũkosoa silikalĩ. Aimakũlya amũika kũendeea na ũũngama na mũũngamo ũmwe na kũkosoa silikalĩ vate kũsisya ĩtina, no kana nthĩ ĩno yĩthĩwe na ũthasyo na ũthũkũmi mwaĩlu. Walisema hiyo finance bill haipiti. And let me tell you, those ones are the ones, those that are sober like you, are the ones that are making dunia mzima iseme there's something wrong with the leadership in Kenya. So we need you to be alert, be precise and be focused. Na mkasema vizuri, we do not care, we do not need any leader. Sisi wote tumeenda shule na tunajua what is right and what is wrong. Na tunajua na tumefunzwa na tunajua corruption ndio ĩtetĩkĩla. Nthakame ya syana inetĩkie June 24th. Ũkona kĩsasi kya mũtwe. Aĩ na yu atw'ĩkĩka nũndũ wa tei ũsu, eka tĩwie mũsumbĩ tei, mũsumbĩ ndũthũkũme wĩ ũndũ waĩle. O inyie nũkũkũtetheesya ũkũkava, vaa vai mũndũ ũkũkava. O na tatiwa nithyĩ tĩũngye, ekai tĩũngame na tĩũngama na mwene nthĩ. Ĩndĩ kana mwĩtwĩe ata? Vaa aiweta silikalĩ ya Kenya Kwanza nĩvalũkĩte nthĩnĩ wa maũndũ kĩvathũkany'o, aimyenda silikalĩ ĩla yĩvo ũmũnthĩ ĩkĩĩthye kana amũika ala matesĩwe kũla maĩ nĩmakwatanw'a na endwa moo kwĩthwa me kaũndĩnĩ ya Masakũ kĩsionĩ kya Mũlolongo matanamba ũmanyĩka kũla maĩ. Sijui ni kana kwamba Embu walienda kwa barabara na Mlolongo hatujaingia barabara. I just want to tell them, Mlolongo will be more fire. If you continue pushing, hao vijana wetu wanne wenye wameshikwa na hawajareleasiwa, wacha wareleasiwe ndio wote tukue draw. It does not make any sense. We are not children of lesser gods. Hawa Mlolongo walishikwa, hata wamemaliza one month na hatuwaoni and there is no trace. Na tumeona wa kule kwingine kwote na huko wa Rift Valley wamewachiliwa, walikuwa nne. Watu wa hapa Mlolongo, what is taking so long? Waachiliwe. Hata wetu wa kwa afadhali, hatukuona wameweka watu kwa makaburi. Watu waliandika and they wrote facts. Na mimi nimesema hivi, mimi niko and I'm elected. Tufanye kazi pale. Na kuna haki ya kila mtu, is our democratic right. Freedom of expression. Wacha mtu aandike, "Ninaona hivi na kuko hivi." If I am sensible, nĩngũkũlya, "Ĩ kyaũ kĩũtetya ngũkũ?" Ĩ kana aiee? Ĩngĩ nĩwamenda atongoi kũveta mawendi moo mbee na syĩko sya ũlũsani na ũng'ei wa malĩ ya mwene nthĩ na kũthũkũma mwene nthĩ o tondũ manyuviwe kwĩka. Ĩtomo yaenda syĩndũ sya mwene nthĩ nĩyo nthĩ ĩtũminĩte. Ũng'ei ũla wĩ kw'o nĩ ũla wa another level. Naw'o tĩasya, tĩekane na ũng'ei ũũ, tũke to our senses. Syĩndũ iyo nokekũthĩĩa ata? Ngwĩwa vaa vavya, vavya, lakini natw'ĩka ngekũnaa kĩthũi, aiee kũendee nesa, aiee kũendee nesa. Kũendee nesa ata na kũendee naĩ? Kũendee naĩ ta isisyo ũndũ ti ũrekebisha, nĩ kenda wĩthĩe maũndũ ĩ maseũva. Ĩndĩ kana nĩneena naĩ? Kuna every, na maandiko imeandikwa, in everything there are nini? There are consequences. In everything that you do, there's consequences. I wish you'd think twice. Tũekane na ũporaji ũũ tũkenda. Na nũndũ mo a vala mavikie ti ta masyoke ĩtina, namwĩa ĩtĩvange mwana witũ. Vaa aiweta ethĩwa silikalĩ ya Kenya Kwanza ndĩtĩkĩla ũthũkũma kwĩanana na wendi wa mwene nthĩ, nĩvatonyeka ĩkang'uthũlwa ũtongoinĩ nthĩnĩ wa ũsakũani ũla ũngĩ ũkĩte, na mwene nthĩ kũsakũa atongoi ala matonya ũngama nake. Aimwenda ndongoi ya kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka kũendeea na ũngama na mwene nthĩ. 2025. Myaka no ĩnathi. We are heading to 2027. Na nyie nĩsĩ andũ aa maĩ mo style up. makashembewa out. Na ndiasya mwĩsĩ ũla wĩ namba 2 yu wĩ vaa nũũ. Ndiasya mwĩsĩ nũũ. Ndiasya mwĩsĩ ũtongoi yu ũnungĩte va? Ũnungĩte kũũ kwitũ. Na kĩndũ kĩmwe ngwasya ĩkĩ. If by the grace of God and in God's doing, Kalonzo akuwe president, I have learned from these people's mistakes. I'll make sure ninamwambia ukweli na ukweli wa mambo. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Nĩ kyathĩ kĩseo.